Aujourd'hui, je vais partager avec vous un conte tiré du livre L'arbre d'amour et de sagesse de Henri Gougaud. Le conte s'intitule Le jardin. Il était une fois un roi d'Arménie. Dans son jardin de fleurs et d'arbres rares poussait un rosier chétif et pourtant précieux entre tous. Le nom de ce rosier était Anahakan. Jamais de mémoire de roi il n'avait pu fleurir. Mais s'il était choyé plus qu'une femme aimée, c'était qu'on espérait une rose de lui, l'unique dont parlaient les vieux livres. Il était dit ceci: sur le rosier d'Anahakan, un jour viendra la rose généreuse, celle qui donnera au maître du jardin l'éternelle jeunesse. Tous les matins venait donc se courber le roi dévotement devant lui. Il chaussait ses lorions, examinait ses branches, cherchait un espoir de bourgeon parmi ses feuilles, n'en trouvait pas le moindre, se redressait enfin, la mine terrible, et prenait au col son jardinier et disait: « Sais-tu ce qui t'attend, mauvais bougre, si ce rosier s'obstine à rester stérile? La prison, l'oubliette profonde. » C'est ainsi que le roi, tous les printemps, changeait de jardinier. On menait au cachot celui qui n'avait pas pu faire fleurir la rose. Un autre venait, qui ne savait mieux faire, et qui finissait sa vie, comme son malheureux confrère, entre 4 murs noirs. 12 printemps passèrent, et 12 jardiniers. Le 13e était un fier jeune homme, et s'appelait Samvel. Il dit au roi: « Seigneur, je veux tenter ma chance. » Le roi lui répondit: « Ceux qui t'ont précédé étaient de grands experts, des savants d'âge mûr. Ils ont tous échoué. Et toi, Blanc-bec, tu oses. » « Je sens que quelque chose en moi me fera réussir, dit Samvel. « Quoi donc, jeune fou? »« La peur, Seigneur, la peur de mourir en prison. » Samvel, par les allées du jardin, s'en fut à son rosier et lui parla longuement à voix basse. Puis il bêcha la terre autour de son pied maigre, l'arrosa, demeura près de lui nuit et jour, à le garder du vent, à caresser ses feuilles. Il enfouit ses racines dans du terreau moelleux. Aux premières gelées, il l'habilla de paille. Il se mit à l'aimer. Sous la neige, il resta comme au chevet d'un enfant, à chanter des berceuses. Le printemps vint, et Samvel ne quitta plus des yeux son rosier droit et frêle, guettant ses moindres pousses, priant et respirant pour lui. Dans le jardin, partout des fleurs s'épanouirent, mais il ne les vit pas, et ne regardait que la branche sans rose. Au premier jour de mai, comme l'aube naissait, « Rosier, mon fils, où as-tu mal? » À peine avait-il prononcé ces mots qu'il vit sortir de ses racines un ver noir, long, terreux. Il voulut le saisir. Un oiseau se posa sur sa main et les ailes battantes lui vola sa capture. À l'instant, un serpent surgit d'un buisson proche. Il avala le ver, il avala l'oiseau. Alors un aigle descendit du haut du ciel. Il tua le serpent, le prit dans ses serres et s'envola. Comme il s'éloignait vers l'horizon où le jour se levait, un bourgeon apparut sur le rosier. Samvel le contempla et se pencha sur lui, l'effleura d'un souffle, et lentement la rose généreuse s'ouvrit au soleil du matin.
Merci, dit-il, merci. Il s'en fut au palais en criant la nouvelle. Le roi était au lit. Il bâilla, il grogna. « Moi qui dormais si bien. »« Seigneur, lui dit Samvel, la rose en Arakan s'est ouverte. Vous voilà immortel, ô maître du jardin. Merveille !» En chemise, pieds nus, il sortit en courant. « Qu'on poste 100 gardes armés de pied en cap au pied de ce rosier, dit-il en gesticulant. Je ne veux voir personne à 10 lieues à la ronde. Samvel, jusqu'à ta mort, tu veilleras sur lui. Samvel lui répondit, jusqu'à ma mort, Seigneur. Le roi dans son palais régna 10 ans encore. Puis un soir, il quitta ce monde en disant ces paroles. Le maître du jardin meurt comme tout le monde. Tout n'était que mensonge. Non, dit le jardinier, à genoux près de lui. Le maître du jardin, ce ne fut jamais vous. La jeunesse éternelle est à celui qui veille. Et j'ai veillé, Seigneur, et je veille toujours, de l'aube au crépuscule, du crépuscule au jour. Il lui ferma les yeux, baisa son front pâle, puis sortit sous les étoiles. Il salua chacune. Il dit « Bonsoir, bonsoir, bonsoir ». Samvel avait le temps désormais, tout le temps. Ce conte m'a touché la première fois que je l'ai lu. Je continue de m'en inspirer pour vivre ma vie. Cependant, avant de parvenir à faire éclore cette rose intérieure, il faudra être patient, patiente, car cela peut prendre beaucoup de temps, peut-être une vie entière. En tant qu'être humain, il se pourra que nous ayons à traverser des tempêtes, à passer des nuits sombres, à marcher dans des déserts arides, à connaître la vallée des larmes. Mais il y a une chose que l'on ne doit jamais oublier. Peu importe ce qui arrive, on doit apprendre à veiller sur son rosier, à le veiller de l'aube au crépuscule, et surtout à l'aimer, l'aimer malgré tout.